Sudah siap semuanya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kalau tadi Pak Ketua sudah berpantun, saya nggak mau kalah. Boleh berpantun? Beli surabi sama gorengan, harganya murah di warung ini. Para hadirin dan tamu undangan, apa kabar semua hari ini? Alhamdulillah, ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dahu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladzina utul 'ilma darajat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa rasulul karim. Yang saya hormati Ibu Ida Samsiar MBA selaku Ketua Yayasan Sultan Atmaja. Terima kasih Ibu sudah berkenan hadir. Kemudian yang saya hormati juga Bapak Daeng Muhammad Azhar MPhD selaku Ketua CSA. Kemudian ada Bapak Devi Widya Apriyati MBA selaku Kaprodi Manajemen. Kemudian ada ini Bu Sri sama Bu Ida di belakang. Bangga Bu Sri di depan masih ada 2 bangku lagi kosong. Ibu Indah Umete, saya MSAK selaku pembantu Ketua 1 Bidang Akademik dan Kemahasiswaan. Kemudian Ibu Sri Mulyati SMSI selaku Kepala Badan Penjaminan Mutu STI Atmaja. Kemudian Bapak dan Ibu dosen staf STI Atmaja. Kemudian yang saya cinta kembangkan para mahasiswa dan mahasiswi yang alhamdulillah pada hari ini bisa berkumpul di tempat ini untuk mendengarkan paparan penjelasan materi sekaligus inspirasi dari Prof. Mukmin bin Basri. Dan yang tak lupa juga yang sangat saya hormati Bapak Profesor Madya Dr. Mukmin bin Basri. Assalamualaikum Prof. Alhamdulillah jazakumullah khair sudah berkenan mengunjungi kampus kami di STI Sultan Atmaja Subang. Tadi sudah disampaikan pantun selamat datang oleh Pak Ketua. Baik, Bapak Ibu dan adik-adik sekalian, jadi pagi hari ini kita akan sama-sama mendengarkan inspirational speech dari Prof. Mukmin, tamu kita dari Malaysia, tamu kehormatan kita. Dan mohon ya tadi sudah disampaikan juga oleh Pak Ketua, nanti adik-adik sekalian para mahasiswa bisa memperhatikan dengan baik, dengan seksama apa yang disampaikan oleh Prof. Mukmin. Kemudian bisa memahaminya dengan baik dan mengamalkannya insya Allah. Saya izin Prof membacakan kurikulum vitae dan mohon izin juga tidak saya bacakan semua. Saya mau tanya dulu ke mahasiswa, kalian pernah nggak bikin CV? Kurikulum vitae pernah? Berapa halaman? 1. Tahu nggak CV Prof Mukmin berapa halaman? Ada 38 halaman CV-nya loh. CV-nya tuh lihat tuh, 38 halaman CV beliau. Baik, izin membacakan. Nah ini foto beliau. Next. Oh kan, mending pakai HP kayaknya saya bacanya. Baik, nama Profesor Madya Mukmin bin Basri PhD,
birthplace di Muar, Johor, gendernya male, kemudian citizenship, warga negara Malaysia. Pendidikan beliau di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Doctor of Philosophy in Information Science. Tesis beliau waktu doktoral tentang Information Policy Model, the Malaysian Case. Kemudian Universiti Pendidikan Sultan Idris atau UPSI, Teaching Professionalism Course Certificate. Kemudian College Islam Darul Ihsan atau ISDAR, ISDAR Academic Staff Development and Empowerment Courses, modul 1 to 4. Kemudian University of Central Lancashire atau UCLand, Master Degree in PC Interfacing and Software Application. Tesisnya tentang, dia mana nih bacanya? Oh, PC Interfacing ya. Tesisnya tentang X-ray, proses kontrol densitometer virtual instrument. Saya bukan bidangnya. Kemudian Universitas Teknologi Mara UITM Bachelor Degree with Honor in Information Technology. Tesisnya tentang Learning Biology, modul on Inheritance, Mitosis and Meiosis. Sama ini juga saya nggak paham. Kemudian Universitas Malaya Certificate in Usuluddin, modul 1 and modul 2. Kemudian Institut Pengajian Ilmu Islam atau IPI, Diploma in Islamic Counseling and Guidance. Kemudian Universitas Teknologi Mara UITM, Diploma in Microbiology. Jadi beliau luar biasa, kuliahnya di ilmu sains, ilmu biologi, di IT juga, di keislaman juga, Masya Allah. Kemudian award beliau, next book. Jadi beliau pernah mendapatkan penghargaan Equis Loyalty Service Award, kemudian Gold Award 15 Year Service Equis, kemudian Consolation Prize Publication Award for Social Science Cluster and Humanity Book and Monograph categories at the NIT UKM Innovation Award Ceremony. Kemudian Quiz 2018 Outstanding Service Award, Special Award, dan 25 Year Swiss Special Award. Luar biasa. Rekognisi beliau banyak sekali. Izin ya Prof, tidak dibacakan Prof, karena kalau dibacakan sampai zuhur nanti. Kemudian Innovation Award beliau pernah dapatkan Teaching and Supervisory Experience juga banyak sekali. Experience beliau sudah luar biasa sebagai guest lecturer di mana-mana. Kemudian Writing and Publication sebagai book author juga sudah banyak. Book co-author sudah banyak. Kemudian book editor beliau juga sudah banyak mengirim buku. Kemudian Writing and Publication di book chapter juga sudah banyak. Di jurnal juga sudah banyak sebagai main author dan sebagai co-author, dan masih banyak lagi. Ini baru sampai halaman 13, saya bacakan judulnya saja. Baik, langsung saja, tidak berpanjang lebar. Sudah siap semuanya menyampaikan apa yang akan mendengarkan apa yang disampaikan oleh Prof. Mumin. Sebelum beliau bicara, saya antarkan lagi pakai pantun. Cantik mian burung kenari, kenari terlepas ku disalahkan. Kepada guru kita Prof. Mumin Basri, dengan hormat kami persilakan. Tafadhol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih sahabat saya Ustaz Bapak Asyik Kurniawan, Ketua Prodi Akuntansi. Ini sudah kerap saya jumpai di Malaysia tadi. Kemudian yang saya kasih, yang saya hormati Ketua Yayasan Remaja Ibu IJ Samsial MBA. Ini pun sering juga kita jumpa di Malaysia, paling tidak 2 kali ya. Kemudian Ketua SCI Remaja Bapak Dain Nazir, ini pun 2 kali ya, paling tidak. Ini maksudnya 3 kali. Masya Allah. Terusnya pembantu ketua bidang akademik dan kemahasiswaan dan seterusnya lah, yang saya tidak dapat sebut satu persatu, tapi tidak menghilangkan rasa hormat saya
dan kasih sayang saya kepada mereka serta adik-adik yang saya kasihi sekian. Pertamanya mari kita merapatkan syukuran Allah Ta'ala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya beribu batu akhirnya saya dapat datang ke Subang. Saya tadi mengharapkan bila saya bangun daripada tidur di mobil, saya harap janganlah Subang Jaya Malaysia. Tapi alhamdulillah, benarlah saya dapat menjejakkan kaki di Subang Indonesia. Alhamdulillah. Saya rasa berbesar hati dan cukup terima kasih kerana atas sambutan yang luar biasa, ya, dan ini menandakan bahawa kasih sayang bersama kita, hubungan kita antara kita ini adalah sangat erat lah. Alhamdulillah. Dan mari kita sama-sama menyiapkan pertemuan ini dan selepasnya nanti perpisahan ini adalah semata-mata kerana Allah. Dan mudah-mudahan dengan bertemu, berpisah kerana Allah ini, kita dijamin oleh Allah SWT menjadi satu golongan yang mana kita tidak ada perlindungan, tapi insyaAllah kita akan dalam kelompok yang Allah lindungi, iaitu di akhirat nanti, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Saya tadi dengan Bapak Dai Nazir, dia kata saya kena bercakap dengan anak-anak. Jadi kepada para dosen, kepada Bapak, buat-buat tak dengar sudahlah. Sebab saya akan bercakap dengan mahasiswa lah. Ya, ya. Kerana saya dengan Bapak, Masya Allah, Bapak Dai pasti Bapak Ibu dia lagi pengalamannya jauh lebih luas, ya, lebih banyak dibandingkan saya. Tapi mungkin ada sedikit banyak perkongsian, ya, pengalaman kita mesti berbeza dan mungkin kita berkongsi sedikit banyak, ya, dalam pertemuan kita yang insyaAllah diberkati Allah SWT. Adik-adik, alhamdulillah Allah telah mentakdirkan. Kalau kita tengok CV tadi ni, nasib baik tak dibacakan semua. Kalau baca semua, syukur alhamdulillah. Sebab apa? Saya tak perlu lagi nak berucap. Saya pun tak tahu. Tapi Allah takdirkan saya mengikuti banyak bidang, cabang disiplin dalam karier pendidikan saya. Adik-adik semua, awal kecil saya dulu, saya bercita-cita untuk menjadi seorang medical doctor. Ha? Memang saya bercita-cita nak menjadi medical doctor kerana yang pertama, saya terinspirasi dengan orang yang ada seorang doktor pakar di tak jauh daripada kampung kami. Dan dia sangat hebat dan saya nak jadi seperti dia. Jadi doktor pakar. So akhirnya, apabila saya antara subjek yang saya minat adalah biologi, yang saya minat adalah biologi. Tapi Allah takdirkan apabila saya ambil, kalau di sini SMP, ya, SMP. Kalau sana SPM. Sebab kalau sana SPM dia boleh ambil diploma dekat universiti. Ya, kalau kat sini SMP boleh masuk ke SMA, terus SMA sebelum ke universiti, ya. Kalau kat sana SPM itu SMP boleh masuk ke universiti tapi untuk peringkat diploma. Jadi saya masuk ke lepasan SPM. Untuk saya ambil SPM itu, Allah takdirkan sehari sebelum peperiksaan, sahabat saya yang datang daripada jauh dalam pukul 8 datang ke rumah saya. Dia kata, Min, pakcik saya, dia adalah orang yang di jabatan peperiksaan. Dia kata, saya dapat soalan bocor. Saya antara percaya tak percayalah. Tapi oleh kerana tengok kesungguhan dia datang daripada jauh, jadi pada petang itu kami kami bersungguh-sungguh mencari jawapan soalan yang dikatakan bocor itu. Kami, ini jawapan. Besoknya, masuk dalam peperiksaan, kami buka soalan, saya tengok dia tengok saya.
Dia tengok saya tengok dia. Satu soalan pun tidak keluar. Nah, itu pengajaran pertama, jangan percaya kepada soalan bocor. So, Allah takdir kan? Akhirnya saya tak berjaya masuk ke universiti yang saya cita-citakan dulu, yang saya doa-doakan dulu, iaitu UKM. Sebab nak masuk ke medical, dia waktu tu ada beberapa universiti, USM, UKM, UM, Isi Melaya. Jadi saya dah kira. Dan universiti yang saya masuk itu bukan universiti, tapi hanya ITM, Institut Teknologi Maran, institut saja. Sebab tengok semua tak layak, kerana subjek yang saya dapat soalan bocor tu, saya tak mencukupi markah untuk dapat kredit. Sedih kan? Lepas tu, tak apalah saya masuk, tapi ada kaedah sebab untuk menjadi medical doctor, di situ ada caranya. Sebab tu saya mengambil diploma in microbiology. Itu kira kuman lah, kira mengira virus berkaitan dengan bakteria dan sebagainya ya. So saya ambil. Dipendekkan cerita. Apabila saya ada semester 7, ada satu subjek, iaitu subjek virology. Virology. Tak tahu ya. Kajian subjek berkaitan dengan kajian virus. Saya kata ini subjek apa lah ni? Oh. Dia mengkaji tentang yang benda yang dah tak dapat. Kita nak tahu karakteristik dia lah, apa dari macam-macam lah. Ada macam mana dia membiak lah dan sebagainya. Ya? So, saya kata pada waktu itu saya sudah patah semangat. Saya kata aku ni sebenarnya tak layak untuk jadi medical doctor. Tak layak sebenarnya. Tak layak. Akhirnya saya kata saya tak layak lah. Tapi alhamdulillah habis juga. Kemudian untuk kita masuk ke degree ada gap. Waktu tu saya menjadi seorang, saya apply menjadi guru tuition. Guru tuition ni masuk additional teachers lah guru tuition. Saya diamanahkan untuk mengajar sains, subjek sains. Dan saya berteruskan sehingga waktu saya degree S1, pada masa yang sama saya juga mengambil ataupun saya mengajar juga guru tuition. Waktu saya ialah dengan tugasan S1 ini, dengan assignment-nya, kelasnya dan sebagainya, kadang-kadang memang saya rasa penat dan meletihkan. Ya, kadang-kadang kelas habis pukul 4 juga saya kena ada kelas tuition. Nasibnya ada motor jadi lajulah saya. Laju, saya cepat juga lah. Tapi saya kata, ya Allah, aku nak mengajar ni kerana sebab itu adalah antara yang tidak pernah ibu saya jemu untuk menasihatkan. Waktu di sekolah, dia kata, ni nak pergi sekolah dah, ya mak, jangan lupa niat. Besoknya, ni nak pergi sekolah dah, dia kata, ya mak, jangan lupa niat. Hari-hari dia kata niat dan niat. Saya kata sama je, niat tak niat. Malas juga. Bukannya bila aku hari ni niat, kadang orang tak jadi Allah cerdas macam itu. Tak, sama je. Malas-malas juga kan. Kalau kalian semangat, dia semangat. Tapi Masya Allah, rupa-rupanya apabila kita dalam keadaan yang terlalu kritikal, memang kita hanya mengharap kepada Allah, Allah akan berikan jawaban. Allah akan bantu. Allah akan bantu. Contohnya macam Nabi Musa. Apa pilihan yang ada? Tak ada pilihan. Ke belakang mati, ke depan laut. Hanya pergantungan kepada Allah Ta'ala. So akhirnya, alhamdulillah. Jadi adik-adik, pada waktu itu saya kata, ya Allah, aku benar ni.
Tadi malam tadi tak sempat nak buat preparation untuk mengajar sains. Bukan dia subjek yang mudah-mudah, kita tak boleh sewenang-wenang dia mengajar kan. So alhamdulillah. Tapi Allah SWT memberikan saya ilham-ilham yang tak pernah saya terfikir pada waktu itu. Waktu saya mengajar, Allah berikan ilham. Seolah-olah begitu. Nih, cakap ni, cakap ni, cakap ni, cakap ni dan sebagainya. Saya kata, ya Allah, terima kasih ya Allah kerana bagi aku ilham ini, sehingga kan dulu sebenarnya saya tidak menyukai karier sebagai seorang guru. Guru ini adalah satu karier yang tak pernah ada dalam hidup saya. Kata waktu saya diploma microbiology itu kan, balik kampung jumpa mbah saya, mbah wedok saya. Tahu mbah wedok? Nenek ya. Mbah wedok saya jumpa. Jadi dia selalu tanya saya. Dia kata, Min, nanti kalau dah habis belajar jadi cikgu, dia dah bagi jawapan dah. Dia kata dah habis belajar nanti jadi cikgu. Dalam hati saya, apa kelas jadi cikgu? Apa kelas jadi guru ni? Tapi mulut saya kata, ya mbah, nanti jadi cikgu. Ya mbah, saya nanti jadi cikgu. Akhirnya Allah telah tukar hati saya daripada saya benci kepada saya sayang. Dan akhirnya saya menyayangi karier saya sebagai seorang guru dan juga pensyarahnya. Alhamdulillah. Adik-adik, pengajaran tadi jangan apa? Pengajaran yang pertama, jangan percaya kepada soalan bocor ya. Yang kedua, kalau benci jangan benci sangat. Kalau sayang, jangan sayang sangat. Ini kan sudah ada cowok dan juga cewek kan? Iya kan? Ya, jangan lebih-lebih. Jangan mengatasi takdir. Takdirnya nikah. Tapi sebelum nikah, jangan serahkan takdir kita kepada si cowok ataupun si cewek. Jangan serahkan, oh, dia nak apa, kok kita beri, sebab apa? Oh, dengan kita memberi ini, ya, jadi garanti kita untuk jadi isteri dia. Jangan sesekali. Jadi dipendekkan cerita, saya akhirnya bila graduate, bila degree saya adalah degree IT. Jadi saya ada satu semangat, iaitu saya fikir waktu saya mengajar itu, Allah Ta'ala kata apa? Mengajar sains ini akhirnya adalah untuk apa? Untuk mengagungkan Allah SWT. Allah beritahu itu je. Sebab pokok, ciptaan pokok, virus, fungus, kan, bakteria dan sebagainya ini, langit dan bumi, apa tujuannya? Apa tujuan kita mengajar sains? Belajar sains adalah untuk membesarkan dan mengagungkan dan mentauhidkan Allah SWT. So akhirnya saya fikir ini tanggungjawab saya. Tanggungjawab saya untuk menjadikan sekularisme dalam pendidikan ini untuk kita harmonikan dalam melalui proses knowledge integration. So akhirnya alhamdulillah saya diterima masuk ke dulunya KISDAR, Kolej Islam Darul Ihsan. Waktu tu saya diterima untuk jadi dosen. Alhamdulillah. Kemudian akhirnya sehinggalah kepada kuis dan juga sekarang ni Universiti Islam terlangsung Selangor. Alhamdulillah. Dan Allah takdirkan juga waktu saya ambil degree ni, oleh kerana saya dapat sedikit income kan sebab saya jadi guru. Saya juga ambil sijil Usuluddin, saya ambil juga diploma bimbingan dan kausis Islam dan sebagainya. Dan sebenarnya ini semuanya adalah takdir Allah Ta'ala. Begitu juga adik-adik di sini. Ada siapa-siapa ke mak bapak dia, mak ayah dia, waktu lahir-lahir dia tulis kat situ dekat sijil kelahiran nama dan juga sekolahnya, sekolah siasa ada? Tak ada.
Ini semua adalah pilihan dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah takdir Allah Subhanahu wa taala. Dengan siapa kita berguru, dengan siapa murid kita, ini semuanya adalah sebenarnya adalah nikmat dan juga takdir yang Allah telah tetapkan sejak azal. So, kita, Masya Allah, adik-adik semua, kita dan dalam bergelumang dalam ilmu ini sebenarnya adalah satu anugerah yang luar biasa daripada Allah SWT. Satu anugerah yang luar biasa daripada Allah SWT. Kerana apa? Rasulullah kata apa? Jadilah kamu orang yang berilmu dan mengajarkan. Itu satu. Yang kedua, kalau tak jadi orang yang berilmu yang boleh mengajarkan, jadilah orang yang menuntut ilmu. Macam adik-adik yang menuntut ilmu. Apa maksud menuntut? Menuntut maksudnya ke depan kan? Kalau menuntut hutang ke belakang bisa. Ya enggak dapat. Dan menuntut yang mesti ke depan. Wah, apa lagi ini ya begitu. Menuntut ilmu. Kalau tidak apa? Jadilah orang yang mendengarkan ilmu. Dengar. Macam hari inilah dengar. Okey. Oh, ini daripada Malaysia ya? Gitu. Dengar gitu. Okey. Ataupun apa? Orang yang suka ilmu. Dia bukannya guru yang mengajarkan, bukannya orang yang menuntut ilmu, dia tak dengar pun. Tapi wah, Ustaz ada program ilmu ya. Dia sponsor. Dia suka kepada majlis ilmu. Tapi dia tak menuntut ilmu. Okey. Jangan jadi yang kelima. Nescaya binas. Dahlah tak mengajarkan, tidak menuntut, tidak belajar, tak suka ilmu. Jadi alhamdulillah, adik-adik itu sebenarnya pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. So alhamdulillah, kena syukuri nikmat ini. Adik-adik, kalau adik-adik kata mudah-mudahan panjang umur lah ya. Meninggal dunia, adik-adik adalah orang yang akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang mati syahid. Apa lagi nikmat yang Allah nak berikan kepada kita ni? Sebenarnya ini adalah sebesar nikmat. Jadi syukuri. Syukuri dengan sebanyak-banyaknya. Dengan cara apa? Nih, beritahu dengan hati kita, ya Allah, terima kasih ya Allah. Terima kasih kerana apa? Aku jadi seorang penuntut ilmu. Terima kasih dengan asbab penuntut ilmu ini, aku bukan dalam golongan orang yang binas. Terima kasih ya Allah. Kerana berada di sini yang mana persekitarannya Masya Allah, persekitaran yang baik. Syukur juga kerana apa? Diprogramkan nanti boleh sampai ke Malaysia, belajar juga. Melalui pengalaman perjalanan itu, musafir itu, Masya Allah. Syukuri dalam hati kita. Lafazkan juga dengan lafaz-lafaz yang baik. Dan juga apa? Buktikan. Kesyukuran kita itu dengan perbuatan kita ini, dengan belajar bersungguh-sungguh. Dan insya-Allah kalau kita buat semua ini, Allah akan kurniakan lagi, Allah akan tambahkan lagi nikmat. Allah akan tambahkan lagi nikmat. Sebab tu saya syukur kepada Allah Taala kerana hujung minggu saya, ya, sebagian kawan-kawan kita hujung minggu kan ialah entah apa-apa yang dibuatnya. Tapi hujung minggu saya pergi ke kuliah. Saya ambil Sijil Usuluddin. Kemudian saya ambil diploma bimbingan dan kausik. Saya pun tak tahu, tapi Allah dorongkan saya. Alhamdulillah. Dan saya yakin kerana asbab ini Allah letakkan saya dalam keadaan yang saya perlu contribute kepada ummah dengan sebaik-baiknya. Adik-adik, Allah takdirkan saya juga, alhamdulillah. Saya ambil sampai degree ni panjang jalan dia. Dahlah diploma 4 tahun. Kemudian oleh kerana saya tukar program daripada microbiology sebab tak minat tadi ni pada IT, kena ada transition 6 bulan pre-degree. Kemudian degree 2 tahun, 6 tahun setengah baru dapat degree. Masya Allah. Tapi alhamdulillah,
Akhirnya apabila saya masuk ke Kisdar waktu itu, setahun selepas, tak sampai setahun pun, dia hantar saya ke Inggris untuk apa? Untuk melanjutkan S2 selama dalam masa 9 bulan saja, alhamdulillah. Saya juga nak sebut, tadi kan saya kata saya cita-cita nak jadi medical doctor kan. Saya cita-cita nak jadi medical doctor. Dan Allah tak jawab saya punya doa ni. Sehinggalah saya apabila selesai S2, aku juga hantar saya untuk ambil S3. Waktu itu saya rasa, ya Allah, lama betul kau nak menjawab doa aku. Selepas mungkin belasan tahun, baru bila saya mengisi borang itu, saya kata, ya Allah, rupa-rupanya inilah jawapan kepada doa aku selama ini. Kemudian apabila habis, ya Allah, lama lagi, tambahan lagi untuk saya akhirnya, walaupun bukan sebagai medical doctor, tapi Allah kurniakan saya sebagai doktor dalam bidang falsafah. Masya Allah. Alhamdulillah. Jadi adik-adik kena bersangka baik dengan Allah Ta'ala. Adik-adik semua kena bersangka baik dengan Allah Ta'ala. Bayangkan hidup yang baik-baik dalam hidup kita. Dan yang paling penting adalah apa? Gunakan senjata yang paling ampuh, iaitu apa? Doa. Ya, kalau nak kahwin bolehlah. Ya, tapi yang paling baik waktu ini adalah apa? Berdoa. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina. Bapak, saya belum nak kahwin, kenapa perlu doa? Ya, Allah akan jawab pada ketika dan waktunya. Tapi doa mesti daripada sekarang. Khususnya adik-adik ni yang perempuan, yang puteri. Sebab basically agama wanita ini bergantung kepada suami. Mohon kepada Allah Ta'ala untuk dikurniakan dengan apa? Suami yang baik, yang dapat bimbing kita masuk sama-sama dalam syurga. Dan yang lelaki, kita mohon kepada Allah Ta'ala, ya Allah, jadikan aku jadi imam bagi orang yang bertakwa. Mohon daripada sah. Bukannya apa? Bukannya hari-hari WhatsApp kita punya girlfriend dan juga boyfriend kita untuk menguatkan hubungan, tak payah. Kita bergantung kepada pencipta yang menciptakan suami kita nanti, dan juga kita bergantung kepada Allah Ta'ala yang menciptakan bakal isteri kita. Bila? Tak akan mungkin sekarang ni kita Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin ya rabbal alamin. Tengok, kamu ni siapa? Anak bapak. Enggak mungkin. Tapi doa itu akan dijawab nanti. Pada ketika dan saatnya yang paling terbaik untuk kalian semua, insyaAllah. So, alhamdulillah, saya kena yakin kepada Allah Ta'ala, dengan insyaAllah, dengan doa dan juga sangkaan-sangkaan baik ini, Allah akan jawab nanti. Dan hidup kita ini sebenarnya aman. Kita sebagai seorang Muslim ini, antara formulanya adalah apa? Kalau kita dapat nikmat, syukur. Kita kena balikkan kembali kepada Allah Ta'ala. Bukan kita kata, kau dapat first class, ini usahaku. Tidak. Kita kena syukur, kita kena kembalikan kepada Allah SWT. Yang kedua, kalau Allah uji, kita kena sabar. Kembalikan, ya Allah, terima kasih ya Allah, uji aku. Kita kembalikan kepada Allah Ta'ala untuk menyelesaikan masalah. Kalau kita terpesong, kita bertaubat. Dan insyaAllah kalau formula ini adik-adik ikut, saya rasa hidup kita ini akan jadi kehidupan yang sangat gembira. Apa masalah kita sebenarnya? So, kita tidak akan mengalami
depression dan sebagainya. Adik-adik, saya nak kongsi sikit lah pasal apa namanya tajuk kita pun dasar maklumat, ya, dan juga kepentingan pengalamannya di Malaysia. Waktu saya belajar di England dulu sekitar 2000, sekarang ni dah 22 tahun, ya, 22 tahun. Anak saya yang sulung yang belajar di apa namanya di Muhammadiyah Ponorogo sekarang dah usia 21. Ya, saya pergi ke sana, baru dia kahwin dalam masa seminggu lebih kurang. Di sana balik dapat seorang anak. Jadi agak luar biasa juga kan. Alhamdulillah. Dan sekarang ni dia sudah 21 tahun dan adik dia 20 tahun, dan kemudian adik dia yang ketiga sedang kelas 6 di Mantingan, insyaAllah. So waktu saya di sana, saya mendapati advanced country ini dia memang sangat luar biasa dari segi menjaga maklumat. Dia sangat apa namanya sensitif, dan juga dia sangat prihatin berkaitan dengan penjagaan maklumat. Yalah, bila dah sampai ke England ni, kita sukalah pergi berjalan-jalan, muter-muter kan, muter-muter, pusing-pusing. Jadi di sana waktu itu, apabila kita pergi ke kawasan tourist attraction, dia sudah ada signboard dia berwarna apa? Belum Pak. Ini apa, petanda ya? Bagi signal ya. Kalau di sana itu signalnya adalah apa? Signboardnya warna coklat. Ya, warna coklat. Jadi tourist attraction ni apabila kita pergi ke satu tempat, diletakkanlah okey, sekian-sekian dan juga direction. InsyaAllah. Itu 20 tahun lepas. Dan di situ dia ada map apa A to Z, ya? Map A to Z. Yang mana kalau kita katakan kawan kita nak pergi mana? Okey, kawan kita rumah dia sekian kat Scotland sebagai contoh. Beritahu saja alamat, insya-Allah kita boleh sampai. Waktu tu tak ada GPS. Dengan map A to Z tu, kita dapat menentukan kita ikut arah ni ke sini dan sebagainya. So insya-Allah kita boleh sampai. So maksudnya dia cukup teliti dari segi mengurus, mentadbir maklumat negara dia. Sehingga kan kalau walaupun dia area itu belum dia develop, tapi sudah ada jalannya. Sudah ada allocation jalan. Dan unit-unit rumah itu sudah ditentukan. Saya kata Masya Allah, 22 tahun lepas, dia sudah cukup teliti dengan maklumat. Berbeza kalau dengan di Malaysia, sekarang ni pun masih berlaku. Kita tak begitu sensitif dengan menguruskan maklumat. Kita tak melihat maklumat itu satu value, satu capital. Kita tak melihat begitu. Sepatutnya dalam satu daerah, cuba kita ke website daerah-daerah yang tertentu. Biasanya dia tidak akan menunjukkan kita, contohnya apa? Kedai makan yang paling sedap. Tak ada. Apa tulis attraction untuk daerah tersebut pun tak ada. Dan akhirnya kita tak boleh nak capitalizekan, ya, apa namanya tourist attraction yang ada dalam daerah itu. Sedangkan kalau kita capitalizekan, kita kongsikan maklumat itu, ya, dekat website dan sebagainya. Kalau dulu website lah kan, website dia akan memudahkan turis untuk pergi dan akhirnya dia akan membantu kawasan itu untuk membangun. Jadi ini antara yang kita lacking, dan kita, saya fikir pun di kebanyakannya lah di Nusantara ini dia tidak begitu serius, ya, dalam menguruskan maklumat. Sebagai contoh, kami di UIS,
Kalau berkaitan maklumat, kita dah berlaku knowledge creation. Knowledge creation ni basically melalui apa? Melalui research kan? Melalui research. Tetapi research knowledge yang kita create itu kita tak disseminate. Dia hanya terletak dalam jurnal-jurnal dan selesai di situ. Dia tidak didisseminatekan kepada rakyat yang boleh memberikan manfaat kepada masyarakat. Dan ini sebenarnya juga mentaliti yang kita kena selesaikan. Kita tak boleh lagi menjadi orang yang hanya melakukan aktiviti akademik, so akhirnya manfaat kepada rakyat itu tidak nampak kesan. Tapi Masya Allah, saya baru balik daripada US 3 minggu lepas lah lebih kurang. Kami pergi ke Apple dan juga beberapa universiti. Apple ini dia adalah syarikat yang provide teknologi dan juga solution. Tetapi talent bagi menyelesaikan ataupun yang provide solution itu mesti datangnya daripada mana? University. Daripada university. Jadi di US, collaboration antara university, industri, community cukup intens, cukup kuat. So akhirnya apa yang dilakukan di universiti ini, yang diresearchkan, dia adalah research yang real problem, yang daripada industri, daripada community. So akhirnya solution yang dia buat dengan fund yang diperuntukkan, dia dapat menyelesaikan masalah negara dan juga masyarakat. Masya Allah. Saya pergi ke Boston College. Di Boston College tu dia ada sekolah OKU disabled, sekolah untuk disabled people. Dan research yang dibuat oleh Boston College itu adalah untuk menyelesaikan yang masalah yang dihadapi oleh OKU itu. So akhirnya teknologi itu dia invent dan akhirnya bukan sahaja menyelesaikan isu dan masalah OKU, tapi akhirnya diekspor dan dijadikan satu industri. So ini yang kita mahukan. Peranan universiti, peranan intelektual, expert universiti, adik-adik sebagai talent masa depan, community yang ada masalah yang kita kena selesaikan. Collaboration ini kalau kita laksanakan betul-betul, insya-Allah dia akan akhirnya manfaat kepada masyarakat. Dan juga akhirnya dia akan memberikan pulangan ekonomi yang tinggi kepada negara. So alhamdulillah, kalau kita mengharapkan kalau di Malaysia ni kita dah mulalah. Ada kalau di universiti, kalau dari segi pengurusan maklumat itu sekarang sudah mula membaik sebagai universiti. Ada satu universiti, Multimedia University. Setiap daripada kita ini, kita generate knowledge juga selain daripada research tadi. Kita sendiri ada knowledge. Tapi sejauh mana knowledge yang kita ada ini kita store dan juga kita disseminate kepada orang lain. Ada tak sistemnya? Kalau di UIS kita baru nak cuba. Kalau di multimedia university sudah ada sistemnya. Very simple. Katakanlah kita datang daripada saya datang daripada Malaysia, pagi tadi sahabat kita ambil saya daripada train station daripada Bandung. Sepanjang perjalanan itu ada perkongsian pengalaman. Ada perkongsian pengalaman.
Tapi dia habis dekat mana? Kalau kita tak sistemkan, dia habis setakat kita berdua saja. Tapi kalau di MMU, even driver, dia dipaksa untuk berkongsi maklumat dan disimpan dalam sistem. So, apabila pemandu-pemandu lain dia memandu kereta tu sendiri, dia sudah ada pengalaman satu tentang kereta tu. Kalau dia kata dia share maklumat tentang kereta ni. Kereta ni kalau masukkan gear dia tak boleh keras sangat. Dia kena lembut sikit, kena tarik ke belakang dulu baru masuk depan. Bagi contoh. Jadi itu maklumat. Dan akhirnya driver lain apabila dia baca, dia tak masukkan terus, dia pun ini kereta ni kena ke belakang dulu lah, baru ke depan. So Masya Allah, kereta tu tak semakin rosak lah. Dan juga pengalaman-pengalaman lain, apatah lagi yang tadi research dan juga development tadi ni perlu kita olah, kita kena simpan, dan akhirnya kita nakkan maklumat ini kita kongsikan kepada masyarakat. So itulah sebut sedikit. Pukul berapa, Ustaz? Belum? Ada 15 minit lagi. Sebab saya nak kongsikan sedikit pengalaman. Slide daripada UIS. Adik-adik, saya nak kongsikan satu lagi kisah. Berkaitan dengan adik-adik mungkin dah mengenali satu figure yang cukup hebat, iaitu Badi'u Zaman Syed Nursi. Adik-adik kenal kot kan? Badi'u Zaman Syed Nursi. Ini satu figure yang cukup hebat, satu figure yang cukup istimewa. Dia hidup di zaman jatuhan kerajaan Islam Osmaniyah dan keruntuhan Islam zaman Kamal I. Hebatnya dia ni, dia bukan saja menghafal Quran, tapi dia menghafal kamus Arab yang 2 kali tebalnya dibandingkan dengan Al-Quran. Pernah dia belajar umur 13-15 tahun. Waktu itu anak-anak semua, ada kawan-kawan dia sudah mengikuti pelajaran itu sampai kitab yang ke-7. Dia baru nak mula. Guru dia kata, awak nanti dulu. Awak kena belajar daripada awal. Ambil kitab ni, belajar dulu. Dalam masa beberapa minggu, dia datang balik bukan saja kitab yang ke-7, tapi kitab yang ke-8. Dan apabila dia tanya, Masya Allah, dia menguasai ilmu itu dengan cukup hebat. Dan antara tanda yang lain adalah kehebatan Badi'u Zaman Syed Nursi ni. Dia pernah menulis dekat kantor dia, di sini segala soalan akan dijawab. Agak-agak Pak Asyik tadi tulis itu. Dekat bilik tu, di sini segala soalan akan dijawab. Pak Daim berani? Tak berani Kalau Pak Daim tak berani, saya lagi tak berani. Tapi Masya Allah, Badi'u Zaman Syed Nursi dia tulis begitu. Dan penguasaan dia bukan ilmu agama. Ada satu ketika sarjana geografi datang daripada Europe, dia kata dia nak berdebat. Okey, datang. Bagi saya beberapa hari untuk saya mentelaah. Dalam masa 3 hari lebih kurang begitu, dia dapat berbahas, dia menghafalkan buku, dan dia dapat berbahas dengan baik. Masya Allah, apa yang saya nak kongsikan adik sebagai mungkin pesanan terakhir. Sebab adik-adik semua ni dah kelas dah tahun akhir lah, kan? Khususnya yang bawa balik daripada Malaysia ni. Rindu lagi nasi lemak, roti canai, tom yum, insyaAllah nanti datang lagi lah. Sebab antara program yang insyaAllah kita akan sambut baik nanti adalah program-program daripada CSR ini, insyaAllah. Sebab antara program yang mendapat yang aktif adalah dengan CSR, insyaAllah. Kita akan tahun depan get ready, kumpul duit banyak-banyak, sebab nanti kita bawa ke banyak lagi tempat shopping. InsyaAllah. Jadi apa saya sebut tadi, adik-adik, khususnya yang nak keluar ini, adik-adik, Masya Allah, bila ditanya kepada Badi'u Zaman Syed Nursi,
Wahai Badi'u Zaman, macam mana kau mempunyai kehebatan ini? Kerana gelarannya adalah Badi'u Zaman. Badi' maksudnya orang yang hebat, orang yang luar biasa di zamannya. Sebab apa? Dia kata apa? Dia kata, ibu aku tidak pernah menyusukan aku tanpa wudhu. Menyusukan anak ni tanpa wudhu. Sentiasa ada wudhu lah senang kita. Dia menyusukan anak mesti ada wudhu. Wudhu kita tahu faham? Kan macam tak faham je. Menyusukan anak tu sentiasa ada wudhu. Itu gampang pak. Kan anak nangis, kita ambil wudhu sekejap aja. Ya, tapi kalau malam waktu itu kita dah tidur, anak menangis mau menyusu, sanggup kita ambil wudhu? Itu belum tentu disusukan. Tengah menangis tu, ditekuk je anak tu. Tapi Masya Allah, ibu Badi'u Zaman yang namanya Nuriyi ni sangat hebat. Jadi adik-adik kena ambil tanggungjawab ini. Adik-adik kena sedar bahawa adik-adik khususnya perempuan ini adalah sebenarnya penggoncang dunia. Adik-adik kena sedar ini, tanggungjawab amanah ini. Kita perlu ramai lagi Badi'u Zaman yang pakar dalam banyak bidang yang kita sangat ketinggalan. Kalau saya tadi pergi ke US, saya kata kalau Malaysia sendiri, kita 10 tahun ketinggalan. Dengan US, teknologi kita 10 tahun ketinggalan. Sebab apa? Buktinya apa? Orang Malaysia yang bekerja di US, kalau di California lebih kurang ada 5,000 orang. 5,000 orang, semua expert. Bila dia tanya kenapa tak nak balik serve kat Malaysia? Nak serve apa kat Malaysia? Teknologi dia semua tak at par dengan knowledge yang dia ada. So, kita jauh ketinggalan. So, adik-adik, ini amanah kita. Amanah kita untuk menggoncangkan dunia, untuk kembalikan Islam. Kan, menjadi peneraju semua bidang. So, itu kalau quiz, insyaAllah kita ada knowledge integration. Pelajar-pelajarnya walaupun dia ambil IT, dia kena menghafaz Quran juga. Dia ambil teknologi informatika, dia mesti menghafal Quran. Dia ada subjek yang kita masukkan, wajib dia ambil. Kalau di kuis itu, dia wajib usrah halaqah ni. Dan dia adalah wajib lulus. Kalau enggak lulus usrah, enggak graduate. Menghafal Quran juga begitu. Tak menghafal Quran, ada dah hujung-hujung dia kata datang untuk menghafal Quran je. Semua subjek dah selesai. Yalah, kenapa kamu enggak ikut daripada awal? Jadi ini tanggungjawab kita. Sama juga dengan SCI Ustaz Majai ini. Ini tanggungjawab kita untuk menyediakan, mengeluarkan anak-anak yang dia belajar ilmu accountancy, dia belajar ilmu ekonomi, tapi akhirnya ilmu-ilmu itu dia akan mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini tujuan menuntut ilmu. Dan insya-Allah mudah-mudahan ya, dengan usaha-usaha kita ini, dengan perkongsian ini, yang saya datang ini bukan untuk mengajarkan, tapi banyak untuk saya belajar. Saya nak ambil ibrah daripada pengajaran dari perjalanan saya. Contohnya dekat kantor, masya-Allah. Ya, kuis ada yang baik, tapi di kantor juga ada yang baik. Ya, masya-Allah, dengan dia sekarang ni ada medical faculty. Dia nak buat medical faculty. Ya, dengan bangunannya, Masya Allah, setiap kali saya datang mesti ada bangunan baru. Ni bangunan baru, building baru. Kerana apa? Konsep wakaf. Dan ini kelemahan kami kalau di Indonesia, kelemahan kita adalah wakaf. Tapi kami semalam pergi ke Azmania, Masya Allah, kecil tapi Masya Allah. Ya, jadi kita ini yang kita kena belajar. Adik-adik, mau tak mau, kita Malaysia, Indonesia, Thailand, kan, Brunei, ini adalah rumpun kita. Ini adalah serumpun. Sebab tu kita sangat galakkan adik-adik datang ke Malaysia, belajar. Mana yang baik dia ambil, mana yang buruk jangan diambil. Kalau di sana apa baiknya? Baiknya apa? Kalau hon tu tak berapa ni. Kalau kat sini hon tu
agak luar biasa penggunaannya. Kalau ini satu lagi dekat negara, saya pergi Egypt hari itu, yang itu lagilah, sehingga kan apa juga mesti horn. Apa dipanggil? Klakson ya, mesti klakson. Mesti klakson. Sehingga kan dia punya joke dia adalah, kalau kita di sini kalau nak beli mobil, kita cek dulu enjinnya. Kalau dia cek dulu klaksonnya. Saking perlunya klakson itu dalam penggunaan kereta. Jadi adalah perkara-perkara baik kan ya, antara kita yang kita kena belajar kan ya. Jadi insya-Allah mudah-mudahan nanti dengan kedatangan dia membawa berkat kepada kuis, insya-Allah kita akan perbaiki lagi keadaan kita dan kita akan insya-Allah, sebab saya jadi peneroka ni insya-Allah selepas ni kita akan bawalah pelajar-pelajar kuis datang ke Subang ini untuk mempelajari sesuatu kan daripada CSR insya-Allah. Jadi saya fikir setakat itu nanti mungkin kita boleh kongsikan yang belum, siapa yang belum ke Malaysia katakan. Wah, hampir separuh juga. Ramai ya belum pergi ya. Nanti kita kenalkan apa namanya UIS lah insya-Allah. Jadi adik-adik, sangka baik kepada Allah Taala, sentiasa doa, jadikan itu sebagai senjata. Ya? Gunakan kesempatan ini menimba ilmu dengan sebanyak-banyaknya di dalam dan juga luar negara. Ya? Dan insya-Allah dengan kesungguhan kita, tekad kita, niat kita yang baik ini, insya-Allah satu hari nanti Allah akan berikan jawapannya insya-Allah. Sekian, saya mohon maaf atas perkongsiannya yang tak seberapa ini. Mudah-mudahan insya-Allah ada keberkatannya, ya, ada kebaikannya untuk saya sendiri khususnya dan juga untuk kita semua insya-Allah. Sekian, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya mau berpantun lagi nih. Singgah di kedai membeli makan, pesan nasi lemak dan kopi sari. Pada Prof. Mumin kami ucapkan thank you for inspirational sharing. Ya, baik, kita masih punya waktu 10 menit ya. 10 menit, mudah-mudahan kita bisa manfaatkan untuk tanya jawab. Oh iya, sebelum tanya jawab ada pemutaran video dulu dari Prof. Mumin. Silakan Ibu Desi. Apa yang dah pusing Tasik ni, danau ni, katakan. Yang pernah ke Tasik? Yang pernah ke Tasik. Pernah ke danau. Wah, ramai juga ya. Apa yang rindu ke Tasik ni, katakan. Iya, yang mau ke sana lagi. Apa yang dah solat di masjid itu, katakan. Ini hostel kita boleh menempatkan sekitar 10,000 orang kalau pelajar.
Kita mengambil inspirasi Spanyol, Spain, design. Kita punya campus. Siapa yang belum kesempatan ke Spanyol, boleh ke UIS dulu. Córdoba, ya. Architecture, Córdoba Architecture. Nasi kita itu 30 ekar. 30 ekar. Kalau keliling itu dalam 1,7 kilometer. InsyaAllah. Oke. Cukup lah ya. Ada satu video lagi. Silakan. Pernah masuk ya zaman kuliah ini? Pernah kan? Usrah ini antara yang kita wajibkan. Usrah alakah tadi. Antara program kita yang paling laris adalah syariah law. Syariah law. Untuk jadi peluang syar'i. Ada yang pernah di studio ini? Sudah masuk studio juga? Sudah. Ada yang sudah jadi DJ-nya? Sudah jadi anchor. Actor? Waktu kalian datang, Kenny tak ada ya? Ada? Tak ada. Sekarang dah beli yang baru. Ya, dah sampai dah. Dah boleh pakai.
Sebelum masuk, sekarang jadi bio AS. Iya, plus dulu. Baik, kita masih punya waktu 5 menit. Silakan kalau ada yang mau ditanyakan, dikonfirmasi, atau mungkin ada yang mau sharing yang kemarin ke sana, silakan bisa angkat tangannya. 1 berdiri, silakan. 2 ada lagi. 3 silakan. Ya. Oh, ada door prize buat yang angkat tangan. Silakan dikenalkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan nama saya Muhammad Jedinar. Sebelumnya perkenalkan nama saya Muhammad Jedinar, Prof. Prof bisa panggil saya Dinar saja, Prof. Iya. Di sini saya ingin menanyakan, kan sekarang Indonesia itu diperkirakan Indonesia dan Malaysia itu tertinggal 10 sampai 20 tahun dari US dan UK. Nah, padahal kita itu dijamin menjadi umat terbaik. Nah, menurut Prof, apa sih kira-kira akar masalahnya? Terima kasih. Ya, baik, terima kasih Dinar atas pertanyaannya. Berikutnya kita kolektifkan dulu aja, Prof. Nanti sekalian dijawabnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ninda Juliana Fauzia dari Prodi Akuntansi, izin bertanya. Bagaimana agar mahasiswa memiliki pandangan yang visioner sehingga mau untuk belajar di berbagai bidang? Sedangkan menurut saya pribadi, terkadang belajar dalam satu bidang itu rasanya juga melelahkan. Terima kasih. Ya, sama-sama Ninda. Satu lagi ya Pak? Baik, satu lagi tadi di belakang. Nah, ya itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nujilatur Rohma dari Prodi Manajemen semester 7. Di sini saya ingin bertanya lebih ke pengalaman ya Pak, bagaimana tips dan trik agar bisa hebat seperti Bapak. Mungkin bisa kami tiru jejaknya. Iya, baik, terima kasih. Ada 3 pertanyaan dari Dinar, Ninda, dan Nuzi. Yang pertama, Prof, dari Dinar, tadi kan Prof menyampaikan kita ini tertinggal 10 sampai 20 tahun dibandingkan dengan US dan UK. Padahal kita dikatakan sebagai khairul ummah dan umat yang terbaik. Ini bagaimana mengejar ketertinggalan ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang adik yang bertanya, saudara yang bertanya. Berkaitan dengan kelemahan kita ni kan, kenapa kita tertinggal? Jadi secara pribadi saya melihat kesedaran kita lah. Kesedaran kita sebagai atau kesedaran tentang peranan kita. Kita ni hidup ni untuk apa sebenarnya? Kita hidup dan juga kita diciptakan oleh Allah SWT ini adalah untuk apa? Kalau di US mereka memang bersungguh-sungguh explore teknologi dan juga penemuan-penemuan baru, kerana tujuan hidupnya adalah semata-mata dunia ini. Jadi mereka akan berusaha sebanyak mungkin, sehebat mungkin, kerana dia merasakan bahawa ini adalah semata-mata matlamat hidup. Tetapi oleh kerana kita tak begitu menyedari bahawa sebenarnya sepatutnya kita lebih daripada itu. Kita, peranan dan amanah kita sebagai seorang muslim khususnya adalah sebenarnya bukan saja di dunia dan juga di akhirat, tetapi kedua-duanya sekali. Kadang-kadang kita merasakan bahawa kehidupan kita ni kita ambil akhirat sajalah. Sedangkan kalau kita betul-betul memahami kan, hadis Nabi Rasulullah kata apa? Kalau kamu nakkan dunia, kita kena ada ilmu. Nakkan akhirat juga kena ada ilmu. Kadang-kadang kita terpisah ini. Sedangkan Rasulullah kata apa? Kalau nak dua-dua juga kena ada ilmu. Jadi ilmu itu termasuklah kesedaran kita bahawa
kita kena tanggungjawab, kita kena mengambil tanggungjawab untuk memastikan bahawa kedua-dua ilmu dunia dan juga akhirat itu disinergikan dan akhirnya dapat sama-sama kita mengejar kerana kehebatan mereka. Kalau di kuis yang saya sebut tadi itu, kita cubalah. Sekarang ni kita ada contohnya Usuluddin dan juga multimedia. Kita ada program Usuluddin dan multimedia. Sekarang kita ada tahfiz dan juga pendidikan. Yang mana walaupun mereka ini seorang ustaz, ya, yang menguasai ilmu-ilmu agama, tapi juga kita perkenalkan dengan ilmu dunia, satu bidang iaitu bidang multimedia yang kita nak integratekan. So kita harap bahawa mereka ini nanti dia akan menjadi orang yang mempunyai tasawur hidup yang lebih baik dibandingkan dengan kita ni dulu. Pendidikan kita, kalau saya hanya maksudnya kita belajar ilmu sekolah ilmu dunia aja, yang ilmu agama aja, sehingga kan dua-dua itu jadi clash, konflik. Jadi ini yang kita kena laksanakan. Jadi saya punya pandangan dan yang sedang kita usahakan sama-sama adalah untuk kita integrasikan kedua-dua knowledge ini supaya apa? Akhirnya kita dapatkan dunia dan juga akhirat. Berkaitan dengan apa tadi tu saya? Berkaitan dengan apa? Ya, yang kedua tadi dari berbagai disiplin tadi tu ya. Ninda ya. Dari Ninda Satu disiplin saja capek. Iya. Bagaimana bisa sekarang kan misalnya ada polymath ya, menguasai banyak bidang ilmu. Sementara satu saja sudah susah ya. Bagaimana rahasianya, Bro? Kalau saya secara pribadi saya pun tak ada rahsia yang tertentu. Dan ini semua adalah, kalau saya pribadi, itulah takdir Allah Ta'ala. Ya, Allah yang menggerakkan hati saya untuk mempelajari ilmu, beberapa bidang ilmu. Walaupun saya tak mahir ya bidang itu, tetapi saya memahami tasawur secara keseluruhan. Dan adik-adik yang saya yang saya kasihi, mungkin sedikit nasihat saya adalah kita kena menjadikan beberapa figure yang hebat, seperti pada zaman Syekh Nursi ini, sebagai figure yang menjadi kita punya idola, contoh, yang mereka ini menguasai berbagai bidang dan juga memahami. Ya, mungkin kita tak akan kuasai sepenuhnya, tetapi paling tidak kita menghargai keberbagai bidang itu, dan akhirnya dengan memahami perbezaan dan juga cross disiplin ini, kita akan akhirnya dapat menghasilkan kita menghormati keilmuan dan bidang orang lain, dan akhirnya apabila kita saling menghormati, insya-Allah akhirnya kita dapat satu kolektif bidang ilmu yang kita dapat kuasai secara menyeluruh ini dengan baik. Jadi antara isunya adalah kadang kita memperlekehkan. Kita orang agama memperlekehkan bidang sekular, orang sekular kata melekehkan ini ya. Jadi itu sebenarnya tak menyelesaikan masalah. Tapi kalau kita ada sedikit ilmu cross disiplin, kita mengharapkan penghormatan, pengiktirafan kepada ilmu-ilmu lain ini akan akhirnya akan membantu ilmu-ilmu ini berkembang dengan baik. Ya, baik, terima kasih, Prof. Jadi gitu ya. Tahu tasawur nggak? Gambaran. Jadi kita harus tahu dulu gambaran bahwa kalau kita mau menyelesaikan sesuatu itu memang tidak bisa diselesaikan hanya dengan satu bidang ilmu saja. Pasti harus ada multidisiplin ilmu. Kemudian yang ketiga dari Nuzi ya. Nuzi tadi minta tips dan trik biar bisa hebat seperti Prof. Mukmin. Silakan, Bro. Salah tu, saya tak sebat mana pun. Silap tu. Saya pun tak tahu juga trik dan tips ini kan. Tapi satu je lah yang saya pegang. Waktu saya pertama kali menjadi seorang dosen, waktu tu saya muda lah lagi ya. Sekarang pun muda juga. Tapi waktu tu lebih muda. Saya baru S1, waktu tu sudah jadi dosen kan, mengajar diploma.
rektor saya almarhum Dr. Zainuddin Ja'far menasihatkan satu, dia kata mengajarlah dengan sungguh-sungguh, mengajar ini dengan sungguh-sungguh, dengan seadanya, mengajar dengan bersungguh-sungguh, ikhlas dengan seadanya. InsyaAllah satu hari nanti anak-anak kita akan juga diajarkan oleh orang yang sungguh-sungguh, yang ikhlas mengajarkan untuk anak kita, insyaAllah. Jadi daripada situ bukan saja dalam pengajaran, tapi juga apa yang Allah takdirkan kepada kita sekarang. Kalau diikutkan sekarang ini, saya ini adalah perjalanan peribadi saya kan, saya cuti. Saya ambil cuti untuk lihat anak saya di Mantingan, ya, sepatutnya anak saya di Unmuh, Ponorogo, begitu. Itu tujuan saya. Tapi saya ambil peluang ini juga untuk bekerja. Ya, saya tak limitkan diri saya ini pekerjaan dan juga pribadi. Pekerjaan saya itu adalah adalah hidup saya adalah pekerjaan saya. Sebab apa? Sebab pekerjaan yang kita sedang diamanahi oleh Allah SWT ini adalah amanah yang cukup tinggi nilainya. Sebagai seorang guru, mana boleh bezakan waktu? Oh, hari 8-9 guru, lepas tu bukan guru. Tak bisa. Kita adalah guru 24 jam sepanjang hayat kita. Jadi begitu. Jadi adik-adik yang yang masih muda, yang masih ada peluang yang cukup luas, satu, doalah. Yang kedua, bersungguh-sungguhlah dan sangka baik kepada Allah Ta'ala. Nanti satu hari nanti Allah akan jawab, insyaAllah. Kalau tidak jawab kat dunia, insyaAllah dia akan jawab Allah akan jawab nanti juga di akhirat nanti, insyaAllah. Wallahu a'lam. Wallahu. Ya, syukran Prof. Mukmin atas jawabannya. Tadi gitu ya, Nuzi, manfaatkan waktu, produktifkan waktu ya, waktu muda, waktu sehat, waktu hidup. Ditambah tadi dengan doa dan sungguh-sungguh dalam menggapainya. Terima kasih, syukran jazakumullah Prof. Mukmin atas sharingnya, juga kepada Bapak Ibu sekalian, juga pada para mahasiswa yang sudah dengan serius dan sungguh-sungguh mengikuti acara kita pada pagi hari ini. Mudah-mudahan aktivitas kita pada pagi sampai siang ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal soleh dan Allah ridho atasnya, sehingga akan menjadi hujah kita kelak ketika berhadapan atau bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Satu pantun terakhir untuk audiens dari Demak ke Samudra Pasai, di Tatar Sunda jumpa Jawara. Tugasku ini sudah selesai, ku kembalikan lagi ke pemandu acara. Terima kasih, saya Kurniawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada Bapak Prof. Mukmin dan Pak Asep. Selanjutnya penyerahan cenderamata kepada Bapak Prof. Madya Dr. Mukmin Basri oleh Ketua SIS Atmaja Bapak Daeng M. Najir MA PhD.